Il me tient la main, je t'aime.
sommes au deuxième jour de la tempête du Saint-Esprit. Amen. Amen. Hier, le vent a soufflé fort. Et je sais qu'aujourd'hui, le vent va doubler encore l'intensité. Alléluia. Amen. Parce que nous croyons en notre Dieu. Le prophète Joël nous a dit qu'au dernier moment, au dernier jour, Dieu enverra son esprit sur vos fils et vos filles qui prophétiseront. Amen. Amen. Tant que tempête est bête, comme j'avais dit hier, que mon tati là sur la porte était. Mon tati est firme à côté qui. La Bible dit il a commencé à louer Dieu. Laisse-moi te dire une chose aujourd'hui. La ligne est là, au côté d'appel à temple, on a que louer ensemble, mais pas ensemble, mon fils de l'élo. Alléluia. Amen. Pas toi, quand on va louer ensemble. Quand on annonce que non, n'a coûté l'ensemble, pas molinga. Mais le jour où l'ensemble des apôtres, la Bible dit quand Pierre se retrouva devant cette firme, le firme était guéri, et lui, le firme, il rentra dans le temple avec les autres, il commença à louer son Dieu. Alléluia. Amen. Les gens se vont comme ça, ensemble, quand vous voulez qu'on souffle l'eau, vous avez mal les clameurs et vous posez ça dans la finale. Alléluia. Amen. Quand vous voulez qu'on souffle l'eau, vous avez mal la solution au problème là. Et tu vas commencer à louer Dieu que non, Zamboyo a visité Zamboyo à Pamolingai. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et aujourd'hui nous voulons recevoir un homme de Dieu. C'est l'homme que Dieu a, il vient de loin, il n'habite pas à Paris. Il vient de loin, mais il était mon invité de prêcher la parole cet après-midi. C'est un ami qu'on a bossé ensemble dans l'évangile. Je prêche en toute langue. Je sais que le Saint-Esprit est avec nous et nous allons comprendre les messages. Quelqu'un peut dire Amen? Amen. Non, non, Amen. Amen. Mais dit que pourquoi nous a béni, l'Oba Amen. Amen. Ah, l'Oba Amen, bien dit. L'Oba Amen. Amen. Sukoza yanzambe Amen na yuzu fungola likolo siko. L'Oba Amen. Kanga misunayo soki namoni loboko na Nzambe soki namoni loboko na Nzambe soki namoni nguya na Nzambe soki namoni lisekwa na Nzambe yo. Seigneur Jésus. Acclamons le Seigneur. Prenez vos Bibles dans le livre d'Ézéchiel. Il ramasse tout dans son passage. Il ne reste rien. Et ce vent-là a soufflé hier, aujourd'hui, va vous accompagner jusqu'à dans votre toit. Amen. Dans votre demeure. Si ton mari est resté à la maison, le vent va le toucher. Amen. Est-ce que vous croyez avec moi? Amen. Parce qu'on dit que l'onction est transmissible. Là où tu es,
juste de dire à Dieu, de toucher celui que tu as laissé à la maison. Dès que tu rentreras, ils te diront, il y a quelque chose qui s'est passé. Quelqu'un peut dire Amen. Amen. Ézéchiel 37. À partir du premier verset. La main de l'Éternel fut sur moi, et l'Éternel me transporta en esprit et me déposant dans le milieu d'une vallée remplie de ossements. Il me fit passer auprès d'eux tout un coup, tu le revivre. Je répondis, Seigneur éternel, tu le sais. Il me dit, prophétise sur le ossement. Et dis-leur, ossement desséché, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle l'Éternel, le Seigneur, et ses ossements. Voici, je veux faire entrer en vous un esprit, et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs et je ferai croître sur vous de la chair. Je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit et vous vivrez. Et vous saurez que je suis l'Éternel. J'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais reçu. Et comme j'ai prophétisé, il y a eu un bruit. Et voici, ce fut un mouvement. Et les os se rapprochèrent les uns les autres. Je regardais, voici, il leur vint des nerfs, la chair gris et la peau le recouvra par-dessus. Mais il n'y avait point en eux l'esprit. Il me dit, prophétise et parle à l'esprit. Parle à l'esprit. Vous savez, Dieu nous a donné l'ordre. Il nous a donné le pouvoir de commander l'esprit. Il a dit, parle à l'esprit. Vous savez, chacun de nous est esprit. Amen. Yes. Est-ce que tu sais que tu es un esprit? Amen. Oh, tu dis rien. Est-ce que tu sais que tu es un esprit? Amen. En toi il y a l'âme, en toi il y a un corps, en toi il y a l'esprit. Et la Bible dit, un corps sans l'esprit, c'est un corps mort. Ézéchiel était un prophète de Dieu. Et Dieu lui a fait voir quelque chose. Il lui a transporté un esprit dans les vallées. Moi j'appelle les vallées les cimetières. Parce que dans les vallées il n'y avait pas de vie. Il n'y avait pas de mouvement. Tout était mort. Tout était stérile. Il n'y avait rien qui signalait qu'ici il y a la vie. Quelqu'un peut me dire Amen? Amen. Amen. Écoute-moi. Il y a des gens qui vivent, ils s'habillent en costume. Il s'est bien maquillé. Il est bien propre. Nous voyons qu'il est bien propre. Mais spirituellement, il n'est pas propre. Spirituellement, c'est un homme mort. Dis Amen. Amen. Dis Amen. Amen. Il y a des gens qui vivent, mais ils vivent dans les vallées. Ils vivent dans les vallées remplies d'ossements. Sa vie, c'est les ossements desséchés. Il n'y a pas le jus de vie. Il n'y a pas un mouvement. C'est comme ce que nous vivons aujourd'hui. Il y a des gens, leur vie ne bouge pas. Moi, je croyais que, viens en Europe, tu deviens milliardaire. Et que les choses changent. Au contraire, c'est pas comme ça. Dieu peut te bénir partout. Oh, dis Amen. Amen. Tu dis pas Amen? Amen. Dieu peut te bénir depuis Congo, depuis Angola, depuis Hollande. J'étais avec lui au Congo, en Angola, en Hollande. On a bossé et je vis ce que Dieu faisait entre ses mains. Moi, je vis des sidatures qui guérissent. Oh, tu dis pas Amen? Amen. Oh, le bien, mais t'es là, je vis des sidatures guéris. Moi, j'étais avec lui en Hollande. Il m'a invité, il m'a dit, Michel, viens. Je suis parti, je vis une femme qui lui a donné une maison. Pourquoi? Parce qu'elle était sidatique. Et l'homme de Dieu avait prié. Je suis sûr qu'il a choisi. On parlera de lui. Amen. Yes. Parce qu'il a quelque chose de Dieu. Que beaucoup de gens, beaucoup de serviteurs n'ont pas. Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire Amen? Amen. Il n'est pas comme tout homme de Dieu bien-aimé. Il est différent. Quand il prêche, je vois Dieu en lui. Je vois Dieu travailler en lui. Et je vois la grâce coule. Dites Amen. Amen.
Bible dit l'Esprit de Dieu a pris son serviteur, lui déposa dans les vallées. Il dit, je vais te faire visiter les vallées. Je vais te faire voir ce qui se passe. Vous savez, si vous voulez comprendre des choses, il faut que le Saint-Esprit vous révèle. Si l'Esprit de Dieu ne vous révèle pas, vous ne comprendrez absolument rien. Quelqu'un peut dire Amen. Amen. Quelqu'un peut dire Amen. Amen. Le jour que l'homme de Dieu m'a invité ici, je n'ai même pas pu tenir le micro une fois. Même 5 minutes, j'ai tremblé. Il était là. Parce que j'étais mort. Tel que vous me voyez, je suis ressuscité. Amen. Vous ne comprenez pas, mais vous allez comprendre. Et quand l'onction va sortir, vous allez vivre la grâce et vous serez visité dans quelques minutes. Parce qu'on va prier. Dans les vallées, il n'y avait pas la vie. Tout était mort. Il y a des gens qui vivent, mais leur vie est morte. Il n'y a rien qui bouge, il n'y a rien qui marche. Tout est noir dans les vallées. Il n'y a pas de signe de vie, il n'y a pas de mouvement. Combien de personnes travaillent dur, mais tout est sec. Il n'y a pas le signe de vie. Il y a des gens qui ont fait 30 ans en Europe, mais il n'y a pas le signe de 30 ans en Europe. Il y a un signe pour montrer que cet homme a fait 30 ans. Les 30 ans, ce n'est pas les papiers. Parce qu'il y a aussi des gens qui viennent une année, ils prennent les papiers, sa vie transforme. Est-ce que quelqu'un peut dire Amen? Amen. Mais il y a des personnes qui ont fait 30 ans, mais il n'y a pas le signe de vie. Il y a d'autres maisons où tu ne peux pas rentrer parce que tu sens la mort. Il y a des familles, il y a des cimetières dans leur famille, il y a des couples, il y a des cimetières dans leur maison. Il n'y a pas de signe de vie. Il faut quelqu'un qui a l'esprit supérieur puisse être transporté sous votre toit, voir ce qui se passe. Quelqu'un peut dire Amen. Amen. La Bible dit Ézéchiel, Dieu lui a appris, viens, je vais te faire voir ce qui se passe. C'est pour cela l'Esprit de Dieu est là. L'Esprit de Dieu voit déjà. Quelqu'un peut dire Amen. Amen. Dieu voit déjà. Il lui fait transporter. Et l'Esprit le dépose dans les vallées. L'Esprit supérieur. Ici là où tu te retrouves. Dans les vallées, la Bible dit l'Esprit de Dieu est parti. À travers de son serviteur. Et l'homme de Dieu, il ne pouvait rien dire sans l'ordre de Dieu. Le bas Amen. Amen. Le bas Amen. Amen. Sans l'ordre de Dieu, Dieu lui a dit, l'homme de Dieu, est-ce que ces ossements peuvent-tu le revivre? Zamba yeba yi mbipo ego na ngobeka. Ego ko seko. Ego ko so bomoy. Mais Zamba pourquoi kotuna mosali na ye? Pourquoi Dieu demanda à Ézéchiel si ces ossements peux-tu le revivre? Parce qu'il est Dieu, il est souverain. Il sait que ces ossements peux-tu le revivre? Peut se ressusciter par sa souveraineté. Mais pourquoi poser la question? Alors, Amen. Amen. Nous allons sur Amen. Amen. Mais pourquoi il a posé la question à Bartimée? Bartimée, on se va dire qu'il y a surtout un bango. On lui dit la salle ni. Il pouvait faire tout. Parce qu'il contrôle le monde. Il contrôle parce qu'il y a lui, il y a l'esprit supérieur. Mais il commence toujours à tester, à voir si tu es connecté, si tu as la foi, si tu as la confiance qu'il peut faire quelque chose. Tu crois que ce soir, Dieu va le visiter? Amen. Non. Si tu croyais vraiment, je croyais que tu pouvais te mettre debout, tu dis moi, je crois. Amen. Alléluia. Amen. Qui croit que Dieu va le visiter? Amen. Que Dieu bénisse ceux qui sont mis debout. Yes. Que Dieu vous visite à partir de maintenant. Alléluia. Ézéchiel a dit, Seigneur, toi tu le sais. Il ne voulait pas répondre à la place de Dieu. Parce que lui était incapable de faire ce que Dieu peut faire. Il a laissé Dieu agir. Navi na yolelo. Tikanza basa. Gardez le silence, moi l'éternel Dieu, je combattrai pour vous. Le balanga Amen. Amen. Le balanga Amen. Amen. Il a dit, tu le sais. Et Dieu lui a dit, maintenant mets-toi debout. Prophétise. On ne peut pas faire quelque chose sans l'ordre de Dieu. L'homme de Dieu a dit hier, qui t'a mandaté? Qui t'a donné l'ordre? Qui t'a envoyé? Est-ce que tu as reçu l'ordre de mission pour aller au front combattre Goliath? C'est pour cela que beaucoup de gens ils roulent par terre parce qu'ils n'ont pas l'ordre de Dieu.
soldat pour contre l'anda kunoyo, il faut dans l'ordre de mission. Le bas amen. Yo pour contre la quand il faut dans l'ordre de que c'est Dieu qui m'a envoyé. Ézéchiel a reçu l'ordre de Dieu, il a dit prophétie sur le haussement des échelles. Il commence à prophétiser. Osez écouter la parole de l'Éternel. La première des choses, pour que le mouvement commence, pour que le Saint-Esprit agisse, il faut que vous écoutez la parole. Amen. Parce qu'au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Sans la parole, il n'y a pas la vie. Amen. Le Saint-Esprit ne peut rien faire si la parole n'est pas prêchée. Amen. Le Amen. Amen. Tu as dit à son serviteur, maintenant ton tour, prophétise. Il n'avait pas peur parce qu'il a reçu l'ordre de prophétiser, de parler. Tant que vous avez un mandat, vous avez un mandat. Nani mokozi. Pasteur tout ça va reçu mandat. Il est là. C'est-à-dire, les démons sont il y a certains qui ont besoin de sa colonne. Tu es malade. Vous sortirez ici guéri. Amen. Donc, Moutounio soit sa maladie. Dima Kinga, le nazo pika. Tu ne peux pas témoigner sans l'ordre de Dieu. L'ordre de Dieu a reçu le message de Dieu. Dieu lui a dit l'oba du colon amikoua. Pesango bomoy. Tata no opio bomoy te. Ni maman. Et bon, ceux qui vivent sur ma maman, tata va koufa. N'a pas de sur bomoy. Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Mais béni soit l'homme qui se confie à qui? À Dieu. Ne t'appuie pas sur un homme. Ne comptez pas. Oh, tata tikandaku. Nakita sanado ondoa. Kindo kerokangayo. Ne régnez pas sur les biens d'autrui. Le fondement que ton père a bâti sa maison, tu ne sais pas. Ressources n'a pas wapi. Il y a une sœur, je vais vous dire que j'ai prié pour elle. Mais laisse-moi vous dire, papa n'a pas dit ta franc-maçon. Il y a mis ça à ma baie. À livrer banane à Bassinios. Dans l'âge de 18 ans, soit aussi 18 ans, automatiquement, à combien d'eau? Sorcellerie programmée, plus qu'informatique. Dis amen. Amen. Je vous dis ce qui est vrai. Je ne peux pas citer son nom. Amen. Amen. Sorcellerie programmée plus que l'informatique. Papa, Koufa, mais Kindoki, ils ont continué. À l'âge de 18 ans, comme un héritage. Chacun hérité. Et chacun est content. Il y a Kindoki en haut. Il y a famille. Si on dit la liberté, fais attention. Parce que automatiquement, établissement sur l'ordre de Dieu, l'homme dominera. Mais quand il y a une famille, la femme qui donne des lois, oh, il y a un fais attention. Il y a une loi établie. Amen. Amen. Je dis à la sœur, si tu acceptes, tu es morte. Mais je vous dis, la sœur a subi des combats graves. On lui a même opéré la tête. On a mouton en deux parties. Ne vous confiez pas. Je vous dis, frère, tout ce qui est héritage à vos parents, faites attention. Bisous toi na poto keba. Oh tata tika le panto zo la tote kandam dam. Kima na yo, boya na yo. Luka oya yo. Luka ayo te. Ma belle pena qui pèse dans la cherté. Ce que ça 5 sur ce mois ndam no ma belle. Obado to moi fondement na yo. Wow, o tepe combo na yo. Bana no pe ba hérité am. Yo zo zela batata so bata imisa ma belle. Alléluia. Amen. Moi, mon grand frère, la mesure, le jour que mon père était parti, à Koufa, tu es battu. Maman, Peki, ça y est. Mamie, vimo, quoi, New York, Akena. Nami Koufele, tu es battu. Et bon, là, qui voulait la lopa, ma mouton, Koufele, qui est censé. Est-ce que ça a dit? Non, le bien, amen. Il y a des tombeaux.
partout. Mais ça m'a fait, dans moment, et ça punja la tête, ça va. Nous tous sommes là, nous là. Mais donc, Job 16. Mais quoi, c'est qu'il n'y a pas de vie. Nous tous sommes côté Canada, j'étais parti à Guiringuin. Mais je vous dis vrai, Kindokinyo soit Guiringuin et na poto. Quand Guiringuin était à commune au Vanda, il y a na poto. Donc il faut visiter dans le Gémouké. Parce que basé en informatique spirituelle, bien développée, plus qu'Internet. Mettez-les sur ma bonne vacances. Alléluia. Bien-aimé, je vous dis, c'est qui a fait tout ça. Au coup, face côté. Tellement. Tu ne mourras pas jusqu'à la 4e génération. Dans sa bonne école. Malade, il n'y a pas la finale. Et on les gars. Mais on vit au moins jusqu'à 4e génération. Est-ce que vous croyez? On commence à comprendre le maison d'arrêter. Parce que tu as dit à Ézéchiel prophétise sur le osman passé chez toi. À ça, la manière à vos hommes sabbat. Oh, là, il va passer dans la belle ensemble par la midi. Il y a que pas mon sénat. Ah, on peut ça, on guérison. Est-ce que vous avez dit mango? Oh, là, va bien en tirant le colombo. Mon sénat, ça va ma coloya. Et belé. Ah, on va le bon colombo. Ça dit, et borti. Dans le bon cosy. Yes. Dans sa colis. Génération à génération, moi, vous allez bénir. La 4e génération, on dit bien. Tu vas mettre les sous ma bonne vacances. Il veut le derrière la parole de ses serviteurs. Ça va si maman l'aurait abassé naïe. Et il a compris ce que dit ses serviteurs, ses envoyés. Il y a un lobby, les locaux na yo. Kolo la lola kagiam. Peu muta ko la wati. Dans le bokozi. Nous banda tombo tikutu. Et 10h du matin. Makila na solo na munoko. Mutasambela ipo na ngeza pasteur na bino. Telema mo sana nzabo. Ya ona bibo saka mo sali ute. Ale lo na nzabo. Ah zo ni mama ete. Amen. Asale lo na nzabo ne mo moya. Na nzane bo pambwa bo kenel boso. So ndo bano somba so ki tiriki mo bocha na poche na yo kangama na ye. So il s'en va fondre la raison vie na yo kangama na ye. J'ai ton téléphone avec lui, j'ai parlé avec lui. Et ça m'a comme sous ça m'a ça les azarté. Ça me soit tu as communication là on a me profiter. Et ça te poto ma tonga ça va tout frère abat. Pour pas tout sur téléphone comment réseau auto. Amen. On parlait des choses de Dieu avec lui. Du coup j'ai dit à cet homme, je vais te rappeler. Dans le moment où m'a quitté Robin, j'étais avec ma femme, j'ai dit qu'est-ce qui s'est passé? Je venais à Paris. Nabila okete. Aïe na vazi. Na yé Paris. Ma kilezo bimaka. Ngalazo tamo na château rouge. Le sang coule. Je ne comprenais pas les choses qui se passent. Il y a une révolution de l'eau. Il y a d'autres malheurs qui arrivent pour que nous va préparer une grande chose. Et il n'y a rien comme le hasard. Ceux qui nous ont à l'auteur n'a côté. Et ceux qui nous ont permettre, c'est-à-dire il y a encore une autre chose. On tient à côté à ma casse, il y a qui toque pour la yo. Il y a beaucoup qui m'a danger. Il faut affronter les problèmes. Est-ce qu'on dit non ne fuis pas les problèmes. Accepte-les tels qu'elles sont et affrontez-les. Par Christ, on va comment on va banga. On a toujours moi avant la pointe en fait un beau détail. Bon, Bible officielle qui est à nous est plus fort que le job. Mais toi, tu as peur des jobs. Dans le mot cause. Yes. Frère, mets-toi debout. Il faut le cancer ma casse la vie là. Tu as besoin de toi. Je te vois serviteur dans une église, mais tu travailles dans une commission, dans un département, dans 4 églises. Mais dans cette église, je te vois proche d'un homme de Dieu. Et l'homme de Dieu là, il prie beaucoup pour toi. Et je te vois béni. Je ne dis pas que tu es prophète ou pasteur ou évangéliste, mais je dis que tu travailles dans un département, dans cette église-là. Mais à cause de ce que Dieu voulait faire avec toi à travers de cette église-là, je vois une source de bénédiction en toi. Prie beaucoup. Bénédiction à la melon. Tu vas te laisser sur ma bonne vacances. Après prière, tu me vois. Dieu va te servir de toi. Et
je vois un vent va souffler dans ta famille à travers de toi. Tu es marié? Tu as des enfants? Combien? Tu es un béni. Je ne te connais pas, mais Dieu te connaît. Yes. Ma sœur, toi, tu dois beaucoup prier pour ta famille. Parce qu'il y a trop de soucis dans ta famille. Il y a des problèmes spirituels. Amen. Amen. Tu dois beaucoup prier. Tu es l'intercesseur de ta famille. Concentre-toi et engage-toi dans l'église. Tout passe bien. Tu crois? Bethléem, oh, smart tu as dit, prophétise. Là, on a l'objet, dans ton banc de prière, ton camp la porte. Il faut mon livre pour ça. Dans le mot cause. Tout ma témoin, famille, ma bourdi, Sarabiso. Oh, j'ai compris que l'église que j'avais fait, c'était un combat spirituel. C'était les démons qui étaient derrière tout cela. Amen. Amen. Je ne pouvais pas me mettre debout pour prêcher. Depuis que j'étais tombé malade, c'est ma toute première fois que je tiens le micro. Parce que dans le temple, le roi m'a comment collé dans les moussopis. Dans le mot concis. Ma soeur, mets-toi debout, maman. Est-ce que tu as ma bonne pour la aux la grâce? Il y a comment la possibilité à financer. Mais ça même si la force la libéralité dans l'esprit, Dieu te bénira financièrement. Mais il faut la libéralité et commencer à soutenir l'œuvre de Dieu. Et Dieu ouvrira beaucoup de portes. Il y a finance, il y a matériel dans ma boque. Parce que ma boque on les a bénis. Il y a beaucoup de choses. Mais moi, mon souci c'est remplacer parce qu'il n'y a pas de place. Toi tu le vois pas, moi je le vois. Pourquoi? Est-ce que nous sommes pas en Afrique? Non. Quand Dieu te bénit partout. Parce que Dieu m'a béni, nous sommes orientés, et puis ça s'améliore. Il ne faut pas moi partout. Isaac qui partout, c'est qu'il soit Timon, m'a béni, m'a partout. On a qui nous a qui va comme parents, combien femme de chambre contre un boucan. Dans le mot cause. Colonanda, mon papa, pambola. Bethléem, je m'abonne ma casse. Le souka na kututé ala ta ba pantalon ya mama na la ta tanga sala ba période na mabe ba église so za ba règle mwana ni mo pale azo pantalon mama na ye alati no ba amen amen mona deuxième isama bezo freiner ba bezo combattre ba tout que le lolo ozo sala nyoso bonga mais confusion embrièmement parce qu'il y a des personnes qui ne veulent pas que tu puisses avancer, tu puisses réussir. Est-ce qu'on dit bien mot? Dis-moi, combattons les beaux combats. Moi, mes papa aime la mission d'âme. Mais il ressemble au coiffeur. Loba amen. Amen. Mais il ressemble là, mais t'as la vie na yo. Combien de divorces? Loba amen. Amen. Il y a des maladies incurables. Pourquoi? Papa, tu as besoin de parce que tu comme la terre dans le sang. Dans le sang, parce que mon peuple a besoin de ta mission. Pour mon limon, a besoin de ta mission. Mon peuple n'est pas accompagné au Tinandako. Tant que vous savez là, tant que vous aussi, maman. Panano va aussi, maman. Ma boue qui suit aussi, maman. Comment mission est mon âme? Quand la carte à mon Zambé, quand la carte à concentration dans son Zambé, mais là, tu travailles dur. Oh yes, oh yes, mais là, oh yes, le dernier jour, il faut qu'on ait la grâce à ça. Non, on ne peut pas ça. Non, on ne peut pas mourir ça. Vous savez la vie comme moi.
Yes,
risque il y a pour finir vous. Mais nous avons besoin de ça. Parce que rien n'est possible à Dieu. C'est là ma faute. C'est toi d'abord, tu mérites d'avoir l'huile sur ta tête. Parce que Oza, Nabitumba, Mibale, Yayo, Nayaye. Quand tu veux sauver une âme, il n'y a pas que Mendou qui est au talent. Il tombe au sol. Il faut voir le pasteur. Amen. Amen. Que Dieu te visite. Que le vent du Saint-Esprit souffle. Lève tes mains. L'église, levez-vous. Nous allons prier. Je veux que nous soyons une église de prière. Amen. Amen. Vous savez, quand on fait des délivrances pour les gens, ne restez pas comme un téléspectateur. Parce qu'il y a des démons qui sortent, peuvent te pénétrer sans le savoir. Alors il faut appeler la carte de prière pour nous en antibal. Amen. Parce que c'est une famille combative. Toutes les autorités, toutes les sorcellerie. Na famille il connaît moi na maman na biso to boter la comme les prions prions dans les gens Say
la foi de mon frère, de ma sœur, et ça la rétrogradé. S'il te plaît, Yaya, salela biso bikamu, to lobby, to sangana lisusu bisiko, to komisa kombo na yo. Kotelema ya muntu ezana maloba na yo. Kopambwa mapeko ya mutu ezana nzela ya maloba na yo. Oyebi nzela ya liloba na mboka o eza passe. Oyebi ba contrainte ya mboka o. La foi c'est un combat dans ce pays. Fortifie nos muscles. Rends-nous endurants. Rends-nous forts pour continuer jusqu'à la fin. Voilà pourquoi ta promesse s'accomplira dans nos vies. Tu nous dis dans ta parole, celui qui vaincra, je lui donnerai la couronne de vie. Pas n'importe laquelle, la vie éternelle. Christ Jésus, na kangili bondeli oyo, na kombo na yo. Amen. Amen.